Ini motor pakai acara mogok lagi, aduh. Alemong, parek dah nih. Ini motor nggak bisa diajak kompromi apa? Aduh, udah mau ketemu cewek, pakai acara mogok lagi. Aduh, kacau dah urusannya nih. Ngerti lagi gue. Aduh, ini motor bener-bener deh, aduh. Nggak bisa dikompromin nih motor ya. Ini gue temen babi gue dulu nih. Halo, Be. Halo, ya. Ini gimana sih, Be? Motor botok mogok begini nih. Ada apa sih, Neng Botok? Ini motor botok mogok, Be, di jalan. Tadi di rumah kagak apa-apa. Ini kan nggak kenapa-napa itu motor. Gimana ini, Be, urusannya, Be? Nah, lu kenapa ya motornya? Aduh, ini mogok, Be, di jalan tadi kagak ngapa-apa, Be. Ya udah, mendingan bawa ke parkir aja deh. Nah, ya deh, Be. Ntar aja ke situ nih, tapi ayo mau ketemuan, Be, sama cewek. Ya, cewek mah gampang, urusan belakang. Ya iya sih, Be, tapi gimana ini? Aduh, mogok. Yang penting mah tuh, dandanin dulu, dandan tuh si apa? Ah, iya deh, ya deh, Be, ntar aja ke situ deh, ke bengkel ya, Be, ya. Iya. Oke, Be, tunggu ya, Be. Iya. Be, assalamualaikum. Aduh, mogok nih motor. Sayang banget lu, anjing motor lah. Aduh, bener-bener ya, gara-gara lu nih ya, gue jadi telat nih sama cewek gue. Bener-bener. Ini bebek gue nih nelpon nih. Tuh kan. Aduh, alemong beneran kan ini nelpon. Udah apa nih? Halo, Beb. Halo, lagi mana? Lagi di jalan nih, Beb. Lagi di jalan, motor abang mogok, Beb. Lama banget sih, ya ampun. Ya maaf, Beb. Motor abang mogok ini. Ya udah cepetan, udah ditungguin juga nih. Iya, siap, Beb, siap, Beb. Abang ke situ nih, Beb. Oke, tunggu ya, Beb ya. Iya. Oke. Lagi. Ntar ada ini mah urusannya nih, emang dari motor nih. Mogok lagi. Iya, Beb. Iya, dari belakang. Itu dia bebek gua. Ah, gua kagetin aja lah dari belakang. Dor. Beb, maafin abang, Beb. Motor abang bongkok tadi, Beb. Kapan mau ngelamar aye? Ya secepatnya atuh, Neng. Emang Neng maunya kapan? Ya kalau bisa mah sekarang. Sekarang serius, Neng? Ya serius lah. Ya, kalau serius nanti abang bilang deh sama babe abang. Nanti sore ngelamar Neng gimana ya? Ya udah cepetan ya. Iya kalau kayak gitu Neng pulang nih, abang juga pulang nih. Dan Neng pulang cepetan ya dandan ya. Ya udah ya. Udah kita pulang ya Neng dah. Aduh lu Bek. Lu kapan gedenya Bek? Lu kalau tuh sama anak gua si Boto yang makannya tiap hari, sehari 4 kali malah Bek. Lu masih kecil-kecil aja kayak begini. Gimana gua mau jual lu Bek? Dah, gue lihat-lihat juga congor lu mirip anak gua si Boto. Tapi nggak apa-apa lah, itu anak satu-satunya gua. Mau dikatain apa juga, tapi gue sayang sama dia. Be, Be, apa sih? Sini apa Be? Ngejogrok bae di situ Be. Mbak Be lagi kerja, lagi nyapu. Sini Be, Boto mau nikah Be, sama Neng Firda Be. Lu di sini nyamperin Mbak Be apa? Ah nggak mau Be, bentak di situ Be, di sini aja. Ya udah Mbak Be nyamperin situ. Sini Be. Ada apa sih ini? Ribut aja. Boto mau nikah, Be. Nikah sama siapa sih? Ada Be sama Neng Firda, anak kampung sebelah. Firda mana? Ada deh pokoknya Be, incaran aye. Lu jadi laki lembek amat kayak ongol-ongol lo. Biar aja sih Be, aye ini pokoknya aye mau nikah, Be, mau nikah. Emangnya lu udah kerja, Boto? Belum sih, Be, tapi kan aye mau kawin, Be, pokoknya mau kawin. Nah, duit dari mana? Ya bebeknya udah jual dong. Wah, enak sembarangan aja, Boto. Nggak mau tahu, pokoknya Be, aye mau kawin, Be, sekarang, Be. Kan Boto tahu. Babe usahanya cuma ternak doang. Ya, tapi gimana, Be? Boto udah kebelet, Be, pengen kawin. Punya aye mau kawin, Be, mau kawin. Lah, emangnya lu mau, Boto? Kawin secara kawin ngandut? Nggak apa-apa, Be, yang penting aye kawin, Be, sama Neng Firda, Be. Nah, iya, pokoknya. Kita ke rumah kencing dulu ya, kita pulang ya. Iya, Be. Ayo ya, kencing, oke. Kita ajak kencing. Oke, ya, Be, oke. Yuk. Boto. Iya, Babe. Itu aja lu udah satu-satunya Babe. Iya, Be. Ini Babe ada satu peninggalan jarinya lu. Apaan tuh, Be? Uli gumpal. Ayo kira ini bungkusan tape uli, Be. Babe dia kalau kayak gini bercanda aja. Coba lihat, Be. Bukan lah, Boto. Ayo buka ya, Be. Oh, alah, ini peninggalan Almarhumnya, Be. Iya. Ini beneran apa bohongan, Be? Ya beneran lah. Boto kira palsu kayak kumis babe. Sembarangan lu ngomong. Udah sekarang Boto lu siap-siap rapi-rapi dah. Pakai baju koko ya. Iya, Be. Jangan pakai baju kebaya. Ya kali, ayo pakai kebaya, Be. Nggak sekali pakai sanggul. Ya mungkin biar kali. Ya enggak lah, Be. Ya, Be. Aduh. Boto jadi anak nyusahin banget. Untung aja lu anak satu-satunya babe. Bape ngerepotin segala, kalau enggak aduh. Jelas mendingan minta bantuan telepon ke Cang Haji lah. Halo, assalamualaikum Cang Haji. Waalaikumsalam. Cang Haji. Ya. Gini nih Cang Haji nih. Haji mau minta bantuan. Kenapa? Itu anak aja si Bontot mau mintain kawin. Dadakan amat lu, Wan. Nah, makanya itu kan, juga gak tahu Cang Haji. Iya udah dah, kalau gitu gua pulang aja ke situ ke rumah lu dah. Udah ya, tunggu Bang Haji ya. Iya, tunggu gua, tunggu. Iya, assalamualaikum. Oh, iya, waalaikumsalam. Ah, Boto, lama bener sih lu lagi pakai sanggul apa ya? Iya, Be, iya. Ini ayo udah rapi gua nih, Be. Lu jadi laki lembek amat kayak belatung nangka. Sak aja sih, Babe. Yaudah, Be, cus. Ya temen lu mana? Kita teleponin belum? Ya, gampang, Be, udah kita calling kok tadi. Udah deh. Udah, Be, aman. Cacus nih. Iya, cacus. Udah, ya. Cus. Ya, ada apa, Neng? Ntar pacar Aye mau kesini. Siapa? Itu si Heri Boto. Lah, itu siapa si Heri Boto? Lah, pacar Aye lah. Cepet banget mau nikah. Kayak tahu dadakan aja. Lah emang apanya? Iya, belum punya persiapan, belum punya apa-apa. Ya udah gorengan sih, gampang. Ya udah, ntar mata bikinin bugis aja dah. Ya udah. Ayo mau beres-beres dulu. Iya. Udahnya. Iya. Akhirnya cucunya Aye nikah juga. Iya, Nyai. Emang sama orang mana? Itu Heri Boto dari kampus sebelah sini. Botonya kayak apa? Itu gede banget, kayak gong. Oh, kayak gong. Itu lebih gede lagi. Oh, begitu. Itu si Boto emang kerjanya apa? Ya, apa ya? Ya ntar aja deh, pokoknya nanya-nanya lah. Oh, lah ini ngapa malu? Apanya? Sedih aja. Enggak napa-napanya. Enggak ngapa-ngapa, lu ngiri kali sama anak lu tuh. Enggak, sedih bahagianya anaknya mau kawin. Lu inget masa lalu lu kali. Nyaman, lu sang-sangkutin. Mau dilamar enggak, cuma janji-janji doang itu sama siapa tuh? Gua lupa namanya dah tuh. Nggak tahu lahnya siapa. Nggak tahu. Lu jangan begitu. Anak mah mau dilamar biar girang gitu. Iya, Nya, iya. Ya, Firda ya. Iya, Nyi. Guys, udah pada siap belum? Udah. Cakep. Yuk. Oh iya, Be, ngomong-ngomong mana ini? Ceng Haji sama Amil mana? Udah Babe telepon, katanya ya gimana sih, Be? Ah, masa belum datang juga sih, Be? Ya, sambil jalan aja. Jam berapa ini? Nanti juga ketemu di jalan ya. Deh. Yaudah deh kalau gitu. Ya. Yuk, cus guys. Yuk. Udah lama amat, janjinya emang jam berapa? Ya sorenya. Sore. Sabar. Lu lagi gimana sih? Ya udah, Anda ditelepon aja, ditelepon. Katanya mau datang, wah gini belum nyampe. Udah ditelepon aja. Iya, ntar dulu sabar apa, Nyi? Sabar, gua takut kayak malu. Ya enggak lah, Nyi. Orang udah janji orang tadi udah bebelian apa aja tuh. Belum nyampe juga wah gini. Ah, Nya mah nggak sabar. Gua nggak demen kalau pakai nunggu-nunggu kelamaan. Aduh, Teh, cepetan. Ayo, emang siapa yang mau nikah ini? Oh no, si Boto anak si Ridwan. Kapan acaranya emang? Ya sekarang nih hari. Oh, yaudah, yuk, ayo, jalan dah, yuk. Buru-buru ketinggalan. Ayo. Itu loh, Be, encangnya. Iya, Ayo, yuk, aja. Yuk kita cus. Oke, guys. Daripada gue diem aja. Udah. Tuh datang tuh. Ya udah, mana orangnya mana? Bibir dikulum makan kentang. Asik. Assalamualaikum, besan datang. Asik. Salam ditusuk-tusuk. Waalaikumsalam, calon besan silakan masuk. Ayo, masuk. Masuk. Udah lo buka dulu, udah lo buka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saya sebagai perwakilan dari saudara saya Bapak Ridwan untuk nikahin anaknya Ridwan, Heri Boto. Gitu maksudnya. Ya silakan. Silakan Pak Ridwan. Ya. Lah, Neng di sini. Lah iya bang. Lah. Be. Nah, lu. Nah, kenapa Be kayak yang sayur, Be? Nah, coba pada apa ini? Aduh, berapa ini urusannya nih? Nah, aduh, berapa ini urusannya nih? Pada begini nih. Gua mau kawinin dia yang aduh. Neng cantik, ketemu lagi sama abang. Neng makin lama makin manis. Ah, abang bisa aja. Bener lah, Neng. Masa sih? Neng, abang punya pantun nih buat Neng. Apa tuh? Mau dengerin gak? Boleh. Nih, dengerin ya. Ya. Burung kenari, burung gelatik. Terus? Ditangkap udah sampai terbang. Terus? Emang Neng cantik dan manis hanya milik abang. Wah, bisa aja. Serius lah, Neng, sama abang. Bohong sih. Iya, udah. Mau beli sesuatu buat Neng nih. Apa tuh? Mau gak? Mana? Ntar ya. Iya. Bunga buat Neng dari abang. Ih, bunga, makasih ya bang. Iya. Kok bau sih bang? Oh, wangi oh. Bau. Masa sih? Iya. Cium udah wangi. Iya wangi. Ya kan? Makasih dong, Wang. Oh iya, Neng. Apa? Neng mau ikut abang joget India nggak? Emang bisa? Bisa dong. Ayo. Mau? Oke. Oke. Yuk. Yuk. Ya elunya kayak bebek ngelamun aja. Tahu sih Babe gimana sih, Be? Ngelamun aja sih, Be. Gua panggil-panggil. Wan, emang lu mikirin apa, Wan? Lu ngeliatin apa, Wan? Jadi gini, Babe ceritain dulu ya. Jadi gimana ceritanya, Be? Ceritanya bagaimana? Ini dulu Neng ini, itu bekas mantan pacarnya Babe. Wah, gimana ceritanya sih, Be? Gimana? Tenang dulu, makan tenang dulu. Bisa tenang lah, Be. Aduh. Gimana urusannya? Emang bener lu ini, Is? Iyanya. Oh, yang lu tunggu sampai emak sampai belumut tuh nungguin dia ini orangnya. Sih, Be? Oh, ya udah. Itu gimana kita dengar ceritanya? Nih, Ridwan ceritanya dah. Udah, sekarang gini aja ya, Boto ya. Iya, sekarang Be. Boto hari ini Boto nggak jadi nikah ya. Nggak bisa begitu, Be. Babe Kenapa mau nikah? Gua mau nikahin anakmu, bukan lu, Ridwan. Nggak bisa dong, Be. Lah, nggak mau, Boto Pokoknya nggak hari mau. ini Babe nikah sama Neng ini ya. Mau Boto marah sama Babe, nggak mau, nggak terima. Mau mana Boto? Udah, Boto ngambek sama Babe, Boto. Nah, Boto Ya, gimana? gimana ini? Ini cucu gua ya Allah. Cucu gua. Dah. Tuh, cucu gua ngambek tuh. Lu sih berdua pada ada-ada aja. Cerita lama lagi. Gimana nih? Ya udah sekarang gini aja, Bang Haji. Ya udah dah, gimana mau lu? Jadi hari ini aja aja nikah yang menang ini ya? Ya, udah gua terserah ya, nyalu aja. Lu gimana? Lu yang mau nikah jadinya? Iya, ya udah Pak. kalau lu mau nikah nikah tak cucu gua ntar bagaimana ini ceritanya, ini bagaimana ini. Ya udah ini mau belakangan cucu mau aku lah. Ya, ayah dulu ya, Nya Ya udah ya. biar lu bahagia dah berdua dah. Gua mah doain lu berdua. Iya, Nya. Ya, udah dah. Tapi Kalau gua gitu. titip sama lu. Iya, Nya. Jangan lu tinggal anak gua lagi. Awas lu ya. Ingat tuh, denger tuh, Ridwan tuh, denger tuh. Iya, iya. Udah dah, kalau begitu mah lu berdua nih sama dedemenan lu. Udah, gua kawin ngandut aja dah, kawin ngandut. Gimana nih? Ibu, ya. Ya udah. Orang tua mah setujuin aja dah. Mau ngandut-ngandut dah. Ya udah dah kalau Terima gitu. aja dah. Ya teh, siapa ini? Siapa ini? Siapa ini? Ayo, nikahin dah. Apa lagi? Iya, iya mau ngasih bunga dulu. Aduh, ya udah cepetan, cepetan, cepetan. Iya udah, cepetan, cepetan. Neng, ini abang ngasih. Orang-orang mah bunga-bunga, bunga-bunga begini. Ada sini. Sama emas itu semua dah. Waduh, semuanya. Aduh, sudah dah dah. Akhirnya kita kawin juga. Gua kawin Neng. Iya, Bang. Ini seneng gak kawin sama abang? Seneng banget, Bang. Alhamdulillah. Bahagia banget dah aja berdua dah. Dan nikah dah, boleh. Masa gue mau kawin jadi babe gue yang kawin gimana sih? Nah.